Osman bu obanın umudu. O umut yıkılmasın diyor. Gerekirse Osman'ımı... Tanmazsan bilirsin ha. Dündar Bey, Toyda Kalene gelmekteki amacım anlaşmayı konuşmaktır. yarını bizim için de Ağabeyin için vereceksin. böyle bir beylik seçimi olmaz. Kendine başka hatun bakasın. Bu okları boğazına sokacağım. Allah'ım beni bunu etmeye mecbur bırakma. Hoca. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İntikamını almaz isen bana da Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey demez.